Horas dihita saluhutna, manang di dia pahita maringanan. Aduhur pidong toba, siruba-ruba pidong harangan. Horas sita pajupang, nangso marsi jalangan. Pajupang hita Advent Batak Ministry di persiajaran sekolah sahabat Marhata Batak. Uluan persiajaran holong dohot hatigoran dua patik raja. Noaing tajahama ayat syapilon pargabus no halak namandok holong rohana di Batak. Hapi dihosomi dodonganna. Aina somak kolongi donganna na di idana. Tung songon dia ma haholongan di Batak naso ni idana sada Yohanes 4 ayat 20. Noaing martanyang mahita tapangido ma haraden ni amang pandita purba mabain tangyang pamay. Kapasada marwata matang yang mahita. Dali Tuhan Jehovah di batang kami, merdok melatih kami Tuhan, di pertikino nalilit ko Tuhan tikin na lahat, dinalaw masejar kami Tuhan, nalapagadehon, parsejarah sekolah sahabat Marhata Batak di parsejarah 12. Siang gima Tuhan, parsejarah non, nang tikin namin, guaramu pati kami Tuhan, asabui, parsejarah no Tuhan, menugu-nugu kami, marlas niro kami Tuhan, tabah porsyon nami manomu hararom na padua hadion. Upasatami tikido pasejalan Tuhan ibagasan Tuhan ni Yesus sa martang yang Tuhan. Amin. Noing marsiajar mahita parsiajaran na 12 akan posoni Tuhan naing patorakon di bagasan sa minggu parsiajaran sekolah sahabat Marhata Batak. Noing suku-suku matu amang pandita purba di parsiajaran di hari Minggu. Suku-suku na sama namang pandita. Di Bibel di bagasan Matius 22 34 140. Didok sama namang pandita. Songon dia do Yesus mangalusi suku-suku ni akka siboto surati. Boy di patorang amang pandita sautik marnongan moleate. Mulia tema di suku-sukun ng pinasa ni amang padita sa manukalit. Natasulat di Matius 22 ayat 24 sampai 40. Adong sada alus ni Yesus malusi suku-sukun ni akka siboto surat. Ulon di pasejarah di bagasa pasejarah 12 holong doh tatigoran dua patik raja. Ison di ulan ni turpun di pasejarah di hari Minggu dua patik raja. Lau mangarimangi dia do napatu si benotda siya kita sa diri manang rapod dongan lau pajongjokon holong doh tatigoran ni debata di pertibyon sitong sidudu maulobor hat hita siyan akka ng pinodahon ni debata hita. Maulo tabuka pa sejarah noon bado tutuhita ng pajongjokon holong dot hatigoran ni debata di pertibyon ngadi podahod debata abi. Jalus ni Jesus tu akka si foto surati sa sitong na bahama si foto surat nga di boto bebe nyani ali polo so di boto bahama na lo manguju ni Jesus kan kata ni Jesus pati perjolo si haholongammu do tuhat debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam do sian nasa roham akub ni hidok Jesus alai dos do argani padua honon inna dia mana padone si haholongammu do dongami doso dirim. Di sana dokon omma alus ni Jesus maradok pun akka si woto surati. Haholongammu do batam sian nasa ate-atem. Dos do argana tuna paduahon. Haholongammu do ngami doso dirim. Omma pati niraje pati nabalge. Holong tu debata holong nasarupa benota tu dongata jolm. Patiki dang jongjong sadil inna Jesus. Di Jesus madok mamudahon.
patik na duon do makakam nasa patik dohot hatani panurirangi. Di sido jongjong. Di na duway. Bolo patik na tiki di 2 Musa 20, sada sampai 10 oddoy. Dang nalari holong tu debata, sada sa rodi 4, 5 rodi 10, 5 holong maradopod dongat jol. Jadi perlu sitong patik na doon, di siap padan narubi do. Dang na padan na barong, padan narubi. Iboto na ta surat ini, akan iboto surat ini, iboto. Ada sitong na masa di si, puasa masong ni alus ni Jesusi, jala pasejara dia do. Songnom, Kristus pasahaton sa sada dalan napatut mangalehon partikiat tunamorey, lao papitahon parangin hala Kristan, hatanay, hata poda do. Tungpe gogo manang godang na pinangidonay. Di namadjakon jala mga radoti taruli mas sada-sada pangaropat di haluaon ni namoray. Pangkat na natipo dot hamoron na risi mga rahut to di na tu hajahaton. Dinaro sada duli-duli namoray rotu Jesus magpangiduan. Di do tutu na siwoton na sada potan hangulo na siling-liling ni mana. Wala indokon nasa patik adiulahon. Ale wala ni irokon. So ngoni gadis masudi altam dagi hom matu na pugos tol maneli lari di mana dangi do pahibi Jesus ibi. Jadi amoron na artana manaliho ni mana mga raw to dina to hajahaton. Aron kutipan ni Sister White songonon. Mangoriotik manang godang nasian debata lapatan na maswadahon na adong nagabe mangorui hagogon. Dot hatiuron ni rohana. Alana molodang narikot di pertibio di radoti di bagasar roha tung peidaon dang manotong manang na dang patut alay tung maparkorhod doi. Jadi di sondokon nang pe sono do memang akasahi ni hitala Kristeno sonari. Hita mangulahon na dinggan magulaw kolong tudong at tajol ma sening arap ponota do balason di mana holong na patupay. Sahit ni hita sonari mangulahon na dinggat tudong at tajol ma ikon na balason di mana man ikon na dong mahata muliati sa di mana. Ali Jesu madodang songoni. Molotong do pedong at tajol ma taulahon madinggan na dinggan. Dang pola tarap po song dia balason di mana siyan balason di mana madupakon pabay na nauli na tabay ni. Jadi odo dua pati ni rajay awada ilus ni Jesus asa tung do pikili jolma ipikira kana si woto surati molong ataulahon patik maradok pod debata unang lupa hita patik maradok pod jolma ikon holong atta do dong atta jolma songon dilita sa dili omma amang padita si manukalit taringon ni suku-sukunon. Jadi patik na duwe patik ni rajay molong maradok pod debata na sa atate jala makaholongi dong at jolma songon makaholongi dilita sa dili. Omma taringon ni alus ni suku-suku ni magdongan moliate. Mauleate matu amang padita purba tung masa di pos jala si kopdo hatorangan na binasida nalang makobasi suku-suku na kaningan. Taringot tu pati marupot debata nang pati marupot dongat jorma. Manguruti mo se basta tonay mo suku-suku to amang padita putasoid. Songo dia do ho patorakon buasa holong tu dewata dang jari manirang sian holong merupo dong jorma omma amang padita tada buah suku-suku na pasatami tu amu mardonga mau liate ma di amang pandita El Sianipar. Songo dia do dang boy manirang sian holong ni debata holong ni jorma. Jadi di Parsejarata di hari Minggu nunga takas nakaning tabigi sonari holong tu debata dot holong tu jol. Molo di hari Senin di son
dua dosa bolon. Hatani Yesus dua pati kerajai. Holong maradop pod debata, dohot holong maradop penjol. Jadi molo didok marholong tu debata, nunga pasti be marholong ibana, tu donga jolma. Alai molom dihaholong ibana donga jolma, dang dope tarboto na holong rohana tu debata. Jadi tu debata do holongi parjulo, molo tu jolma otomatis nunga be taha holongi. Ido patik raja, patik naboloni. Alai mularong madokon dihaholongi do ninna. Donga jolma manang dihaholongi debata. Ape dak kikos pargabus doi. Tajaham majo. Hatan itu hatta natar surat di sada Yohanes 4 ayat 20 dohot 20 sada. Pargabus do halak namadok olong rohana di debata. Ape dihosomi do donganna. Aina somakka haulongi donganna nani idana. Tungsongo dia ma haholonganna debata nasonidana. Odo patik natajalo sianibana. Namakka haulongi debata ima namakka haulongi nang donganna. Jadi molo taha haulongi debata nungabe dengan jala sikopi makka holongi dongacol. Jadi pargabus doi mulamadok dihaholongi debata HP dihosomi dongan najol. Dak partigore. Dang adong di ibana hati korang. Gabus doi. Ido makanan naking dang boy sinirang holong ni debata tu holong ni col. Patik ni debata, patik parjulo, sahak tu patik paupaton, holong tu debata. Patik palimahon sahak tu 10, holong tu jol. Sudeon dang boy di papulik-pulik, di palipelipe, hot dokon. Nama cuada hosada, suada sude. Jadi holong patik, manang patik rajai, holong tu debata, holong tu jolma. Mola tema amang di mana boy orang nasogoi sinirang holongi debata do jolma. Mola temang Tuhan masuk. Mau lihat godang tu amang pandita puta sohi na torakon sejarata atakas noaing suku tu amang pandita sianipar suku-suku na sokona amang pandita songon dia do pesalmen patuduhon roha ni debata maradon hati goran masa diluat portibion patorokon amang pandita saudik mardong moleate. Mulai itu amang padita is madukali naong patol hason berdes suku-suku muna. Puho basiami mama padita hira na mangalusi suku-suku muna. Molo uluan ni persiajarata di hari selasaun makuling masongonon debata makaholongi hati goran. Debata makaholongi hati goran. Jadi iya debata makalong itu orang alai magigi midah jahatom. Molo di pasal metulu ayat 5 itu kosongonon. Ibana makaholong hati goran dot uhum. Go asiro Jehovah dot tanuon. Molo di saya ono prusada ewa dot kosonon. Ai ahu do Jehovah. Na holong roh di hati goran. Alai magigi midah taban-taban pangarupaon. Harus taban-taban pangarupaon. Molo di bahasa Indonesia kesonon membenci jarahan sebagai persembahan. Jadi penindasan atau kejahatan, perampokan dohot kekejaman, perampokan do ketidakadilan,
mencuri, dan melakukan segala sesuatu yang salah. Manako jalan mangulahon segala sudah akan nasuman. Omar kena taban-taban pangarupaun. Pangarupaun. Jadi dokon, saya lehonokku do upan nasida di bagasan sitongan. Jadi akan mengulas sitongan dapat upa do nasida. Jala pahotokku nasida padan saleling-nelingna. Jadi dia akan mengulahon, dia kategoran, didokot debata, lehonokku rupa nasida di bagasan sitongan. Jala pahotokku nasida di padan nasalilingna. Jala debata na marpadan, na sumuba do imana, na sumose do imana di padanna. Alai dokko debata, magigi do imana, mida tabat-taban pangarupaun. Jala sogustudo rohana mida hageduhon. Na patubrimas na patut disadok jolma ginosa ni hagedugoni. Di bagasa padan narobi do padan na baru, debata tok tong marasini roha tunasida na ginosa jalan na marukil huhuk paturo rimas na patuk maropon nasida na ginosa do saluhut di siula hajahaton. Jadi do kesonon marasirohar tong debata dia kepangula si hajahaton. Marasirohar do debata marnida na ginosa gosa ni akka hajahaton. Marasirohar debata mamer na marukil na alan jalan marukil huhut majalrima set debata ale hajahatonna. Tarpai marimana diha memulak ni jolmai. Alai dokon magigi mana mengida akatabata pangarupaon. Suku-suku ni amang padita isi manukan nak kaningan. Songo dia do buku pesalmen nasinaton ni panrang Raja David. Paturu horwane debata marupon hati goranna. Masa dilihat pertibion bahar tu paturu hati goranna. Mulai di pesalmen 22 ayat 1 Tidang do debata di bagasa hutan debata. Madabu uhum do ibana di tonga-tonga ni akka panguhum. Madabu uhum do imana. Ala hati gorat do imana. Jala go hati goran. Jala hati gorat asirona debata. Jala hati gorat do hot nirona debata. Sadia lelengon do pagir gum no uhum. Jala dikkan muna tu akka perjahat. Jadi akka jolma na manguhun di pertibion, daktikor pengumuman na, daktikor rohana, kata pengumuman na mardikkan, martilit, tuaka namora, tuaka penguasa, tuaka perjahat, dibela sida do, diakka na mekmet, dipusa na sida do, jala, dang dipatikos bumi. Dia tulo kumsangunon. Patikos hanguma uhum, tuna mekmet, doho tuna sopot somarama, odiho kamuma, nadangol doho na pogos. Jadi kalau dihonotot doa kana dangol na pogos. Daksi pairiton uhum tu nasida. Gabi ditipa uhum nasida. Malua ka parjahat. Paluhamuma kana member na pogos. Siat tangan niya ka parjahat. Paluhamuma nasida. Dang manada nasida jala dangadong di nasida parwahaon. Say mardala do halumon nasida. Jala rebe-rebe sude akka ojahan ni tanoon. Arlapatan na rebe-rebe. Jadi di menuk rebe-rebe. Ada rebe-rebe. Arlapatan rebe-rebe sude akka ojahan ni tanoon. Molo di daerah Hubang dok kono molo di Pangulan ni Sabah. Dore-dore. Jadi molo digoyang sa bakutu satu tanoi. Ima warna rebe-rebe. Jadi gabi rebe-rebe sude ojahan tanoon. Ala boha. Akka panguhum di pertibion dak tigor pajalat luhumna. Alai dok debata, tidang do debata di bagasa luhutan di debata. Madahu uhum tu ibana di tonga-tonga ni akka panguhum. Jadi dok sonon hehe maho ale debata say humata noon ay guri hodo hian akka parbebu sudena. Jadi dang hahomio bei dina pinangido ni debata dohot na nihirim ni debata sian nasir nama dok maka holongi jala pangului di ibana. Di patorang ibana do takas di bagasa mika ono maya ualu. Nunga di pabotohon ibana tuho alay jolma manang ahan na dinggan. Jala manang ahan na niluluan ni Jehovah siapko. Dang holan mangulahon uhum dohot holang ni roha.
di habasaun jala parpangalaho asirepon mardopod debatan. Jadi arong do nanduan di bata Jehovah siya kita. Mangulahon uhum dot holong di bagasan habasaun jala marpangalaho hasirepon mardopod debatan. Jadi nakiskus kunema padita boharo kita marupon dongan hati gorak marupon bohado kita patudo rohani debata marupon hati goran na di masa di pertibion lapatanna debata martigor mamerek salu jolma molo diakkan na mangulah sitongan dilihat do desida upa diupa hati goran na diakka parjahat di umum do desida jaradang marpilih-pilih di mana diakka na tama majalo pasu-pasu dilihat pasu-pasu na tama majalo kepanguhuman diuhum manasida omma amang pangaradion pangalusion na wipasato amu marongan maulate sida boti mani. Mau lihat ima di amang pandita Elsianipar napatorakon tung macai jigis di parsejarata. Saunari suku-suku matu amang pandita Epurba di parsejarata di hari Rabu. Manang di hari Rabu songo dia do jadi molo dipatudos dohot molo mangalean rohatta dopak persepuluhan nyaka suasuanan na mehmet boy amang pandita di patorang sautik asal lebih takas taboto mau lihat ya. Mau lihat di amang pandita hutasoy di suku-suku nang di parade nang di pasahat. So dia do jadi nang molo di patudos dohot molo hita mangalehon rohatta dopak di parsapulu ni akka suasuanan na mehmet. Ulon ni pasejarata di Airabon di Joe bain pajong jokon hati goran. Di pasejarah na reminggo na king atakas ba dua pati ni rajai jalai patorang musekkan naking dua dosa na buluni patorang amang pandita siya ni musekkan ay gali-galibin na rabi-rabi bihin na haporsyota jala jolmat ta sonarela niya ha tang tapajong behati goran ibe. Ale di pudahom se di pagsejaran ay rabon kita di pangido naikon di jow pajong jokkon hati gorang. Aka panurirang di baga sa buku na badia sa totong manatap dopak jojo ni debata di hati goran di tonga-tonga ni jolma marulakulak buku na badia dang marlanglang manatap dopak barita hageduhon dohot hajahaton. Tutusit tong jojo dopak debata law manguhumi jojo tu debata law patuguhon hati goran. Jadi di baga setikyon basahat tu ita damang dainang adong do akka sungod dia nong hea akka panurirang nasay manggorahon nasay maju kita asa mulak kita jala mulak kita dopak tu debata mangulahon hati gorani. So panurang Jesaya dang marbuni-buni mana di hageduhon na masa di tongo-tongan ala Israel. So nuju na di Jesayas sada ayat 17. Guruhon hamuma mabahen na ringgan luluy hamu mauhum pitori hamu na nilupa patikos hamuma uhum na pasohot somarama odingi hamu aka na mabalu omma sada poda di padan na rowi na bupak kota sonari irokon guru kamu mabayan na ringgan dang nagawi manguhumi dang na mangululuy na sala alita guruhon i mabayan na ringgan diduti mo sa madokon di ayat di Jesaya 10 ayat 2 madok marjea nasida di bahen akka patik hageduhon jala di papeol uhum tu akka napugos jala agoan uhum akka nadangol di bangso omma marjea do jol makka songsonon mamuray mo sekan ahado sebeno muna di ari pamoluson dohot hata taban dohot naros siyan na daw tung ise hamu marhaporusan
mangido panupahion jala di dia do tadi kono muna hasanga pemunai Yesayas 10 ayat 7. Omma poda ni si Yesayas mangida hageduhon ni bangsa Israel. Dangi patu pada dengan maradop punak kana balu na sumara na sopok marama marina. So ini usai panuri yang Jeremia di Jeremia 22 ayat 10 15 do 16. So nomma marjea mamanang ise na pauli bagas na so marhite ite hatigoran dohot bongar na so marhite uhum. Si bolong-bolong ulon ni dongan na dibain. Jala dang dilehon upani ulon na. Iya amam dang mangan manang minum huroha. Uhut maka jong jokon uhum dohot hatigoran jadi sonang madihilala ujui pasitong uhum ibana tunaparil do tunapogos jadi sonang ibana dai dope parbeni to diaw ninna jahuba mang bah do gudang do jol masonarion si tahu mangahut tu ibana molo istilah ni di Siongborong mahut tu tungado linna dang arong dope tor di papulik on jata ni napogos bagian ni napogos na somarama somarina dat kaya dope hita terbuka rohatta senatangod do hita babalga na di hita dang bu hita mga letujor on manguduti pasejaran negeri jang sinaking doon dua patiki hita memang ada bata mar debata hita abul juhi mar debata na ari sabati nga taulahod denggan nga taulahod dang tapangan akan asuspanganon asude bataulahon ale makahulong idongan mangale mangan na sumangan mga rautijol mana somarama somarina jala mangalen akan mangale mangan akan baludang bepe una nga dong madok di rohana hageduho ni hola panuri lang di padan narobi do padan narobi do manarihon di sondo torang molo di sondo kon di Matius 20 ayat 20 marjea mahamu siboto surat do parise hamu pangatsi ay di par 10 hamu do akka suasuanan namen alay tading do akka patik no maul libek kamu songon hatigoran para sini rohaon dohot haburjuon si ulaod do na nasada alay unang tading nasadaan disondokon memang siapa 10 ni namet ngadi iba nakkan ata surati adi leab do denggani siapa 10 siya namet ngadi ulang dang nagawe sutungadong madokon aladong do kabarita ni akasi jahabibel songonon ngai dokko debatabe dang perlu pas 10-an perlu hian ahi dokko debata di kalimana dapat pudi si ulaod do na sadaon ima pas 10 nang met dia pe sama met dia pe pas 10 ni ikotong do paulakon ale unang lupa na sadanai dia na sadanai inna ima hati goran na di pasyajaran ari minggu sinakingani ima makahulongi dongat tajolma songod dilita unang majolo targeak kita jolo ngabuto kia kita baru tapikir hodongat tajolma molo songon diha tabata madokot tiba-tiba unang jolo tiba-tiba asa talet tu jolma naso habis baru talet tu jolma ido na pinasahat ni debata basa pola di pasahat ibayat tu taringo ni di par 10 akka suasuana na memeti ay molo par 10 na memeti ngatabain contoh molo hasil ni ladang ta 10,000 tong tapasa si 1,000 molo nga taulaw na me nasoni me tigordoy dang nasala dia do pandebata debata madokon ulaw na dinggat doy alew nang lupa hita molo nga taulaw na dinggat maradopon debata tong mataulahon maradopon na dinggan maradopon akar nga tajolma dia ya nasa sapadan hatana di Lukas 10 sada 42 kon dilaw si hamudo uhum dot holong niroha ni debata pola do mati manu tutu di hapino silang lamano busita
Wala manubus kita na molo di paduson kita mga toruhian hadusot ta. Alihum mo kapita mati Jesus. Ima holong ni dewata. Kita pe buhay maniak kita. Unang polo na mate. Unang jolo butok kia kita na salet tu jolma. So kita na yang rata-rata kapadita mumukia na te. Pero rulos tanah kana kurus. Mamuluboy na umato tabagi so to halaki. Adong makanat ta so tabagi. Malu adong potla di gereja. Unang ubal ka potla ni jemaat daripada potla ni padita. Tapi ubal ka masih padita mangan. Yang muluboy hitak kasih foto surat. Malison dokon akaparise. Do pangasi. Da muluboy hita. Ngatabayar sapat 10 ni namin meti. Taulaw matong holong. Marado po dong at tajolma. Imane ko akan na mabalo. Akan na sumarama sumarina. Akan na diame. Akan na sumangan na sonong jabuna. Taulaw hom manaringgan. Om marasotik taring on ni pasejaran ay lawang mardongan muliate. Maulay tegurang matu amang pandita purba na mambayan sada persejaran dita di hari Rebo. Ngayon, suku kami matu amang pandita siyanipar persejaran di hari Kamis. Suku na songon amang pandita. Tungpe hita dang margugo patupahon halungangan songon na binahenna. Songon dia do pangurupiata di guari halongangan di nasida na gino sagosa. Maulate amang pandita. Mulai tema tu amang padita yes manukarit na pasahaton bol sukumuna partiken na ulima ay makobasi dina mangalusi. Uluan ni persejarata di hari Kamis idok kosonoma. Ai sirong aku guaran. Bahasa Indonesianya, siapakah sama aku manusia? Sirong aku jolma guaran. Nasa margak kuro, dong atubuk kuro, nasa dado taudo, nasa huriak kuro, nasa garejak kuro. Sirong dong aku jolma guaran. Itulah patanna. Di bagasan buku Lukas, sitong na dukon ni Jesus pasahatun dua pati raja. Ima holong maropo debata, dot holong ni donga jolma. Sada sisiwoto surat marsakak naing mamitori dirina. Gabinina madok Jesus. Ai serong aku kuaran. Serong aku jolma kuaran. Oma mau di buku Lukas 10 ayat 20 sia. Mengalusi Yesus pasahatto parumpamaan. Na palongaku roha ima taringot sahalak Samaria na asirohai. Molo di Lukas bidu 10 ayat 25 27 kosonoma. Dungi hehema sada si botopatik menguji ninama. Guru dia do si bahinoku asa hutean muse hangulus lingna. Dia do bahinoku sahirana partigor sasi saluhut do mana. Dia do bahinoku saya nasong mena humurang di mana. Dia do bahinoku asa boya partai hangulus lingna. Gabna jismat do ibana. Harta sudah dipatiki. Behado di jahodisi. Dia lusi mana songono. Ikon dihaholongi do Tuhan debata sian ate-aten. Sian nasa todin. Sian nasa gugum. Do nasa sian roham. Jala dongamu jolma songot dirim. Dungini na jisma madok tu ibana. Tikos malusmi. Ulahum mai. Gabi mangulu maho. Alai naik pitoran nama dirina gabi najis modok tu imana. Idok tu jis mana. Jadi pitoran dirina idok matu jis ngonon. Ai guru, ai serong aku jolma guaran. Serong aku jolma guaran. Jadi ini mengalusi idok komas ngonon. Arong masahal sadahalak na tua se Jerusalem la tuta Jericho gabi di sangu panamun
dipupusi ibana, dipupuki, dungi laho, mate nema ibana ditarikko disi. Dungi luar masa ada malim, jala lewat siat dalani, di ida do ibana, lagi lausi. Songoni do tak sahalak ne, di siro halak levion, manang marga levion, omma kapangula di bagas joro, ya, bang bagas joro. Jala di ida ibana do, nama mate ne jolma na disamuni, alai tong do di lausi, alai mamulus masa halak Samaria, jala asi maruhana marnidasa. Isuru Samaria na marsira marnidasaon. Omma na dibereng ni halak Yahudi hal asatikos parugamonna. Didokot do imana parugamo alai pangulahon nada parugamo. Idokot do imana halak Kristen halak KTP songonima. Jadi songon nari sirisido di rohani halak Yahudi merida halak Samariaon. Alai do songonon dung di ida halak Samaria i nari samuni mate-matene idokot asi maruhana maridasa. Didapot toma di pauli mabugangna di deso mamia do anggur tusi di pahudul maimana tuhodana di buam maimana tu balboringinan laos di pasari-sari ma ibana disi di pasari-sari halapatanna di pasikop akan perlu di mana di parboringinan ini jalatuk sama seture itu di pasari-sari asirohana jala di basi bainonna godang do ala Kristen do asido roh hakku marnida alai da oksibahinunna so kan yang aprita purba nakingat una mangale tujur mateba-teba jolo papuli tu nasida natikos jala sangap si bahinummu asa marsangat ibana marsangat debata molo mabenaringa kuturung jolma jadi amata di pasari sari do mana asi rohana jalibas si bahinunna nalau patuna si rohana tu ibana torang niari di rukarima rupiah na dua dilehom matuna penasa bagasi ninnama pauli uli maibana da molo tung adong harugiamu usik kape laho mula kausiano isedo idok kecisma tunasida nama mengujuni imanai sebuah surati iba masar sukun isedo sian naturi di roham nagabi dongan di patanana tardobui itu halusinasi dama ima nama rasiroha mida ibana gabi najis do ibana laho maho baim masongoni jadi dia karena mengulukasi tongan unak kolan di hata nasi tongan halak naung marnida jalomadai inaringkan asirohan debata ikut dohita mengalir akaturga jolma aharola patan halak terpasu-pasu halak nasi tong madapu pasu-pasu gak beda pasu-pasu mana baru podong hajolma ido gua terpasu-pasu moladong di mana sesuatu na menguntungkan alai dang boy di dai jolma siani manangah HP dang pasu-pasu guarni alai na targor pasu-pasu ima madabu mai mana sa debata jala gabi dalam mesia jolma madahin na dengan debata marhite asi-asi do panarihonna turunga jolma jadi maulo halak Samariai di pasari-sari asi rohana jala dibasi bainunna jala uli jala tama dak kola makulit tema asal mawa tabauru pidau sampai di pos panguriponna i mairokon mardupot donga jolma odon na batu donga jolma taulah masongoni sono konijisma ulah kama songoni suku-suku ni ama pedes mereka kingan tung pehita dan margogo patu pahon hahulongo songon nabinahenna songo dia do hita songo dia do pangurupiota di guari haholo halongangan dinasida naginosagosa lapatan na ikolongan go nasida molo taulahon nadinggat tu halak na bendadinggat tu hita saru parita do parja hape bo to no bendadinggat tu mabendadinggat tu halak mangulon nadinggat tu mana alai tu halak na dia suguhun janna nama kasuguhun mana pe bendadinggat ai sugudu rohani halak Samaria mari halak Yahudi ay halak Yahudi ne samunai halak Yahudi ne samunai alai dokodo
di Pasari-sari, di Paulido, di bait panginapan, molo na hurak siani, molo usik kape molo mula kasanon. Lapatan na, dang marpilit anggo hasit tongani. Dang mardua rupa songo bulung dimotong na dinggani. Songoni parna ko suni pertuat na. Molo ta jalo na ringga sa debata. Molo ta ida sa ringga debata. Molo ta na ringga sa debata. Tong manena karunga jolma. Madena ringga siya kita. O markon na hol mo ka jolma. Isa rong kagwaran. Sude akan kagwaran. Ela rongdo akka jolma dokon. Hatuk pamuro ta pesta bo. Daong dong akuin na. Hapi nga rame jolma di pesta. Ala di boto holak dongan na. Donga sahurian. Donga sagerejana. Donga tubuh na kanasing dope. Dang jolma ya kanasingi dang dongan nai alai sudedo akana margogal jolma ima dongatta jolma goaran ai sai kurta kinokon pargabu soalna madok holong rohana di debata hape di hosomi donganna ai na so makaholongi donganna na di ida tu songo dia di makolongi debata na so di ida na omma amang paditas manukali nawe pasaha mangalus-kus kumuna maronga mo leate si doboti man. Mau lihat orang tu amang pandita sianipar na patorakon persejarata di hari Kamis. Noaing tabegema rimpunan di bagasan sa minggion na di patorang amang pandita M. Butasoit. Mau lihat ma dia kahatorangan naung pinasahat ni amang pandita purba amang pandita sianipar di ripunan di Tikion di Parsejarata pakkahapi dang margogo mangalusi Yesus di hadapan ni situan natorok ay mabiar na sida unang madabu tu bagasan hasusan di boto na sida ay parhata sitong do ibana asa sian mangalau si patik niya puna sida marsakap na sida paluahon sahalak jolma manean hasusan ay daw dumenggan paluahon babiak panoro ay luangad do na puna molo ditadikkoni iba ini mangaramoti binatang nangungu rumikot asa sia jolma manusia naung ditoppa mangihuton rupa ni debata napabuahon ulaon niak kahaporsion gagap doi nasida marojahan di bagasan hagiok ni jolma nalau patibohon dirina tumibo sian debata alai ido nama buan jolmai di patutoru songom babiak panoro naso marroka ganup haporsiaon nama dopang abadiaon ni debatai manahupi abadiaon ni manusia diari panupau naikot di pajongjong mengulahi di bagasan Kristus ganup haporsiaon nama mudahon ruasna maka lupahon narikot di jelma manusia paru kilon doho hati gorang parita nauli mabaga-bagahot tupal tubang so manusia na tinobus ni mudar ni Yesus nama mudahon dinatinailihon Yesus dopak halak parise mardonga suku-suku dia do napatut si baheno dia risa ulaon na denggan manang ulaon na jahat baluahom manang mamunu ay adopi ibana nasida mardonga roha martutup do nasida di hosana mardonga sugoni roha bolon alai ibana paluahon torok halak jalan mabuan hasonangan ni torok jadi parsejarat tanah di bagasan Tikion imana maruluan nakingan kolong dohot hati goran dua pati raja
Jadi holong hati goran. Jadi molo holong doro hatta tu debata jala hati goran ni debata taulahu. Dua pati raja nakingan ima holong tu debata holong tu dongan jol. Dua dosa nabulun molo didok mar holong tu debata ape di hosomi dongan na ima pargabus mar dosa nabulun jala debata makka holongi hati orang itape taha holongi hati orang dijau bahen pajong jokon hati orang dijau do hita ganuk di pio hita lau pajong jokon hati orang jala na parpudi ise do ngaku goa ima na parholong niroha ido ang godongan na niwara. Jadi parholong mahita tu debata parholong mahita tu dongan jolma jala taulah homma hati korang ni debata. So ini ma parsajarat ta ditikyo mau leate di pasu-pasu Tuhan mahita. Amin. Mau lihat godang tu amang pandita hem utasoit nama bain rimpunan di bagasan saminggion di persejaran sekolah sahabat na 12. Noaing martangyang mahita tangyang panipuli na dibinahin amang pandita sianipar. Tapasada marohatta martangyang mahita. Ale Jahoba de batanami na mahabangsa di bonagijang, si gonggong pahasiangan, jala nasaluhut na makaholongi hami, yakaya na komu na pinaluam Kristus Tuhan nami. Madok mau leatur hami tu depan seperti kiano. Di nama rangi hami siya katam na badiai. Di saurokodo to di perbadi tu hami. Na mabuka pikiran yang mengatusi. Jala na mabuka rohana yang majarosa. Jala mengadan hagugo tu hami. Asa margugo kay mangulahosa. Hasta kasbo to hami. Go hati horat do hali Tuhan. Jala parsito. Asa boy waholongi hami ho. Siyan saluhut ati-ati nami. Siya saluhut tot dinami, siya saluhut gogo nami, naksongoni siya saluhut nasaroha nami, jala botong hudoka holongi hami, donga jolma tudoso diri nami. Amang nabasa, tung bakol do mangulahonon, alna porsiero hami, nunga mona ko jala parmonang doho, diaka nama jaloho, monang jala parmonang do hami, dina mangulahosa. Dina manguluti hami diaka pololam jika tiki. Dongani hami amang nabasa, tangan-tangani hami. Tugu tangan nami, asa marpikir hami, jala marnida hami, marbinege hami, makatai hami, jalan demar darah kami, jalan mangulaho di saluhut, diaka nahobar roham, pangulah hasitonga mahami, nang di hati koran. Upasa tami mon, di bagasi Kristuhan nami. Amin. Mau lihat godang tu amang pandita sianipar na mambayan tangyang panipuli di persejarata. Mulai itu amang pandita utasoit, amang pandita purba, do amang pandita sianipar na mambayan do patorakon persejaraan di sekolah sabaton. Tuhita amang dainang, kami sian Advent Batak Ministry mandok tuhita asa bui persejaranon, bui tersebar, bui jolma mahiton, Advent Batak Ministrion. Sian pakat manurun ma tu barus. Sian barus manorus tu bandu amas. Nampe pajupang sian medsos, saya debatama mama sumasu jala horas-horas. Matutu. Kami mandok sian Advent Batak Ministry tuhita saluhutna. Horas. Horas.